Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita membahas tentang Jakarta bukan lagi ibu kota. Masih bersama Lenong Aude, Edukasi Dialek Bahasa Betawi zaman dulu, bersama Mat Bewok dan channel Rase Putih untuk Anda. Selamat menyaksikan. Bukan Yesus Indonesia negeri tercinta, Jakarta ibu kotanya, Betawi mudik tersedap, Betawi kota Kalibata, Jakarta kini jadi mantan. Terasa berat dilepaskan, tapi harus direlakan. Stop, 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 stop. Itu nyanyi lagu apaan itu? Judulnya baru gue denger itu. Asing itu di telinga gue itu, di kuping gue itu. Lu dapet judul lagu dari mana itu? Ngomong-ngomong malu. Udah suara sember-sember begitu. Mending enak. Kalau Rita Sugiarto apa Elvi Sukaesih mah enak suara. Ini mah suara lu Elvi bukan, Rita bukan. Lu mah suara lu pantesan mah lu di dapur terkaman, bukan Lu dapur rekaman, diterkam dapur sama macan. terkaman. Seduin gua kopi malu. Ya abang mah nggak boleh ngeliat orang seneng, orang nyanyi dikit dikata-kata. Lah ayam kan udah masak, udah ngepel, udah nyuci piring, udah nyuci baju, udah beres, ngapain lagi bang? Ayam tinggal nyanyi bang. Abang usil aja udah orang nyanyi. Emang kan begini bang, ayah sebenarnya merasa sedih bang. Sedihnya kenapa bang ini? Katanya ibu kota mau dipindah, Jakarta bukan lagi jadi ibu kota. Sedih ayah bang kalau saya rasa-rasain gitu bang. Makanya ayah nyanyi. Tahu yang ayah nyanyiin lagunya siapa bang? Itu lagunya Mat Bewok bang. Itu lagu sepotong doang kok Jule, nggak diterusin tuh lagu. Kayaknya enak juga itu mengisahkan tentang kita nih warga Betawi. Bagaimana nasib warga Betawi nih setelah ibu kota mau dipindah ke Nusantara. Iya, Coba itu lagunya diterusin mah lagunya, Pak Jule. enak, judulnya juga mantep. Cuman yang ora enak suaranya. Pok Jule, Mang Nali, ayo numpang lewat ya. Iya Din, lu mau kemana Din? Tumben pagi-pagi udah keluar aja lu, nggak biasanya lu. Iya si Udin, kemana Din? Mampir Din sini. Iya Po, ayo buru-buru nih, nggak sempat mampir Po. Ya udah ya Po, ayo jalan dulu ya. Iya, jadi begini malu tentang ibu kota mau dipindah ke Nusantara. Kita sebagai warga Betawi, kita nurut aja sama pemerintah. Udah keputusan pemerintah begono mau dikata apa. Cuman kita sebagai warga Betawi, sebagai warga penyangga ibu kota, kita kan nanti bisa minta kebijakan-kebijakan dari Pemprov DKI Jakarta. Contohnya tentang apa? Lembaga Adat Kaum Betawi yang nanti pastinya kita ajukan ke Pemprov DKI begono. Ntar Pemprov DKI dah tuh yang ngatur tuh sama Lembaga Adat Kaum Betawi, biar aspirasi masyarakat Betawi bisa tersalurkan sama pemerintah. Udah biarin aja ibu kota mau dipindah ke Kalimantan, ke Nusantara. Ngapain lu yang jadi sedih, lu yang jadi nangis? Doain aja Indonesia biar berkah, jaya. Gue Betawi mana gue ya? Bahasa gue campuran begini jadinya nih. Ya udah iya bang, ayo cuma nyanyi doang kenapa jadi masalah sih? Kan nyanyi menghibur hati bang. Ayo terusin lagunya ya. Ini lagu Mat Bewok bang. Jakarta bukan lagi jadi ibu kota. Nggak usah dicela ya. Ya udah iya, coba lu nyanyiin gua dengerin dah. Suaranya yang gurih ya, kayak Elvi sama Rita Sugiarto. Bisa aja nenek-nenek. Betawi Sunda Kelapa, Indonesia negeri tercinta, Jakarta ibu kotanya, sebentar lagi mau dipindah ke Nusantara. Betawi kota Kalimantan, Jakarta kini jadi mantan. Terasa berat dilepaskan, tapi harus direlakan. Abang Nun encang encingnya babe, jadi kita sebagai warga Betawi tentunya nggak mempermasalahkan ibu kota mau dipindah. Kita serahin aja semua sama pemerintah. Yang penting Indonesia jaya dan berkah. Selamat buat Kalimantan, ibu kota Nusantara. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.